Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären. Fir et gläich virwechzehollen, D'CSV ass mat der Motioun vum Här Bauler, déi en elo grad deposéiert huet, averstane fir de ces mat enger neier Etüd ze befaassen iwwert d'Roll vum Stat an der Ekonomie. Zil an Zweck vun der heiteger Debatt, léif Kolleeginnen a Kolleegen, wa mir haut iwwert d'Roll vum Stat an der Wirtschaft schwätzen, da kucke mir net nëmme Budgetslinnen, Participatiounen, Reguléierung oder Kompetitivitéit. Mir schwätzen iwwer eng méi fundamental Fro, Wéi eng Verantwortung hott de Staat vis-à-vis vun de Betriber, awer och vun de Mënschen, de Beschäftegten an dem Land als Ganzt? Des Fro ass jo net nei, mee se begleet déi modern Gesellschaft zanter der Industrialiséierung a se ass d'Ursaach vun der Enzyklika Rerum Novarum vum Leo den Dräizente viru genau 135 Jar. Dat war e Grondlagentext vun der moderner kathoulescher Sozialléier. Si war deemools d'Reaktioun op d'sozial Spannunge vun der Industrialiséierung an huet zwéi Extremer ofgeleent, e blanne wirtschaftleche Liberalismus, deen de Mënsch dem Maart ausliwwert, an e kollektivistesche Sozialismus, deen d'Fräiheet vun der Initiativ a Besëtz ofschafe wëll. Mee si huet eng Mëtt gesicht, d'Privatinitiativ unerkennen an d'Würd vum Mënsch. De gerechte Loun, d'Famill, d'Gewerkschafts a Versammlungsrecht, d'Verantwortung vum Staat an d'Allgemeinwuel verdeedegen. Dës Iddi ass haut nach ëmmer aktuell an d'chrëschtlech sozial Léier ass nach ëmmer d'Fëllement vun der csv hirem Handelen. Dir Dammen an Dir Hären, de Staat erseetzt net d'Wirtschaft. Mee e kann och net neutral bleiwen, wann d'Mäert leen net dat liwweren, wat een gerecht, stabil a kompetitiv Gesellschaft brauch. De Staat muss do si wou et ëm Vertrauen, Reegele, Bildung, Infrastruktur, Sécherheet, sozial Kohesioun an national Souveränetéit geet. Et geet net ëm entweder staatlechen Interventionismus oder Nachtwächterstaat. Bei der Roll vum Staat an der Wirtschaft geet et fir csv ëm eppes aneres, ëm e Staat, dee sech këmmert ëm seng Awunner a säi Land, ëm e starke Staat, ëmsou méi an Zäite vu Polykrisen, wéi se de Moment sinn, ob Finanz-, Wirtschafts oder Energiekris, geopolitescher, Klimawandel, sanitär Krisen an esou vill anerer leider méi. E starke Staat ass e fürsorgleche Staat, dee sech këmmert, wou et drop ukënnt. Dir Dammen an Dir Hären, 2001 hott de Conseil économique et social an seinem Goutachten iwwer d'Roll vum Staat net fir méi Staat plädéiert, och net fir manner Staat, mee fir eppes méi Intelligentes, fir en Mieux d'État. En Formuléierung, déi mer iis nach ëmmer sollten zu Häerz hollen. Mieux d'État heescht, en effiziente Staat, en transparente Staat, en demokratesch legitiméierte Staat, en zouverléissege Staat. Net e Staat, deen alles selwer mécht, mee e Staat, dee klär definéiert, wat säin Optrag ass an dee sech dann déi beschte Mëttele gëtt, fir deen Optrag och ze erfëllen. Deemools huet de CES gesot, D'Fro ass net, ob de Staat intervenéiere soll, mee se ass, wéi en dat mécht, ënner wéi ene Konditiounen, mat wéi enger Effizienz, mat wéi enger Transparenz a mat wéi engem Respekt virum Bürger a virum Betrib. Hie soll d'Mäert net ersetzen, mee ergänze respektiv korrigéieren an d'Allgemeinwuel am Bléck behalen. Wann een haut e Bilan vun dësem Avis mëtt, da stellt ee fest, dass vill geschéit. Mir hunn eng besser Bedeelegung an eng méi stark Reguléierung, den ILR, une moderne Autorité de concurrence, d'Cour des comptes, mir hu mei Guichet an eng digital Administratioun, och wa se nach net perfekt ass. Mir hunn eng ganz nei Rei nei Infrastrukturen a Strukturen, déi d'Land no vir bruet hunn, eng nei Uni, Schoulen, Forschungszentren, den Tram, Energieinfrastrukture, Spideeler, digital Netzer. Nei administrativ Prinzipie ginn agefouert, wéi de Once Only oder de Silence vaut accord. Et gëtt awer och eng aner Säit, eng zweet vun diesem Bilan, déi, den ces sot deemools, dat de Staat sein eege Leeschtunge sollt besser moossen. Mir hu vill Prozedure, mee net ëmmer genuch Vereinfachung an net ëmmer genuch Resultatskontroll. Dat ass awer wichteg. E starke Staat ass net deen, deen déi meescht Regelen hott, mee e starke Staat ass deen, deen déi richteg Regelen hott, déi verständlech, proportional an dorchféierbar sënn. Här President, e starke Staat ass och fir d'Betriber an d'Ekonomie do. De Lëtzebuerger Roll spillt een ganz konkret an direkt Roll an der Ekonomie als Aktionär an der Privatwirtschaft. Dat ass kee Feeler am System, dat ass en Deel vun éisem Modell. D'Participatioune vum Staat sinn net nëmme Kapitalpositiounen, et si strategesch Verankerungen a strategesch wichtege Betriber, ob Banken, Date, Satellitten a ganz villen anere Beräicher. Si sorgen defir, dat Entscheedungszentren zu Lëtzebuerg bleiwen. Iwwer direkt an indirekt Bedeelegungen. A mir wëssen, wéi kruzial dëst grad a Krisesituatioune war, e starke Staat, deen der Privatwirtschaft zur Säit stung an hire schwieregsten Zäiten, ob an der Finanzkris 2008, 9, am Covid an esou weider. Dat alles ass am Sënn vu Souveränitéit, Beschäftegung, Innovatioun, Standortpolitik, Klima an Energietransitioun, digitaler Sécherheet. Här President, och iwwer Subventiounen a staatleche Bäihëllefe spillt de Staat eng stark Roll an der Ekonomie. Dat si Lenkungs an Ënnerstëtzungsinstrumenter an der Privatwirtschaft. De Kader, an deem de Staat sech beweege kann, gëtt zu Bréissel definéiert. Et bleift trotzdeem eng Marge de manoeuvre fir Politikziler mat ëmzesetzen. Et geet domatter drëms, fir Investitiounen ze erméiglechen, Innovatioun ze beschleunegen, Arbechtsplazen ze sécheren an d'Wettbewerbsfäegkeet vun éisem Standort ze stäerken, grad och fir Kleen a Mëttelbetriber, wou de Moment och nei Projeten an der Chamber leien. An de leschten zwee Jar hott de Staat sech ëm d'Kompetitivitéit vun de Betriber gekëmmert mam Stroumpräisdeckel, mam Kompenséierungsmechanismus, mat der Steiergoutschrëft fir Investitiounen am Beräich Ëmwelt an Energiewend oder der digitaler Transformatioun, oder dat en d'Betribsbesteierung ëm ee Prozentpunkt erofseetzt, sou wéi de Staat natierlech insgesamt iwwer d'Steierpolitik een Roll fir d'Wirtschaft spillt. De Staat begleet och d'ekologesch Transitioun an ënnerstëtzt Betriber, déi an Energieeffizienz, erneierbar Energien, elektresch Gefierer, Luedinfrastrukturen oder méi ëmweltfrëndlech Produktioun investéieren. Dat ass net nëmme Klimapolitik, mä och en Deel Industrie a Kompetitivitéitspolitik. Do muss een der Regierung hire Plang Einfach, séier, erneierbar mat 51 Moossnamen ervirhiewen. Wien haut méi effizient mat Energie a Ressourcen ëmgeet, ass muer méi stark. An Zäite vun eener internationaler Energiekris ass dëst besonnesch ze ënnersträichen. D'Entlaaschtung vun den Netzkäschten an d'Begleedung vun de Betriber, grouss, mëttel a clean, um Wee vun der energetescher Transitioun ass essentiell. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, e starke Staat brauch eng stark Landwirtschaft, fir d'Ernärungssécherheet vun der Bevëlkerung ze garantéieren. Éise Staat gräift de Bauere, Wënzer a Gäertner mat Bäihëllefen ënner d'Ärm, déi aus nationalen oder och vill aus EU-Mëttele stamen, déi awer zu engem groussen Deel durch Bréisseler GAP-Reegelen agegrenzt sinn. Liewensmëttelproduktioun ass liewenswichteg fir e Land stark a resilient ze maachen. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, de Lëtzebuerger Staat ënnerstëtzt zanter Jaren an elo mam neie Steierkredit d'Start-uppen, fir dat se ees flügge ginn an hoffentlech hei am Land bleiwen. De Staat muss vläicht sein Roll an der Ënnerstëtzung vun de Scale-ups ees op de Leescht hollen an Ofwanderung verhënneren. De Lëtzebuerger Staat huet och ëmmer an der IT-Entwécklung eng Roll gespillt an déi ënnerstëtzt, fir net ze schweetze vun de vum Satellitten a vum Space-Secteur. Mee e muss elo eng aktiv, mee och verantwortungsvoll Roll spille bei der kënstlecher Intelligenz. Et ass eng Realitéit, déi éis Ekonomie, éis Arbechtswelt, éis Verwaltung, éis Forschung verännert. Csv begréisst der Regierung hir AI-Strategie vun 2025 am Kader vun der méi breeder Strategie Accelerating Digital Sovereignty 2030. Ausserdeem investéiert de Staat an déi néideg Infrastrukturen, wéi de KI-Supercomputer Meluxina AI. An de Staat gesäit hei sein Roll an der Begleedung vu Betriber, déi sech un d'KI runtaaschte fir hir Prozesser ze optiméieren. Och Talent Attraction muss a gëtt hei vum Staat begleet. Niewent de villen Opportunitéite vun der KI däerfen dem Staat potenziell Risiken awer net egal sinn. Dowéinst ass d'Informatiounspolitik och an der Educatioun vun éise Kanner a Jonken wichteg. Ausserdeem spillt den aktuellen Dialog zwëschent der Regierung an de Sozialpartner iwwer déi potenziell Auswirkunge vun der KI op den Arbechtsmaart eng wichteg Roll. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, wann een iwwer d'Roll vum Stat an der Ekonomie schwätzt, muss een op d'Tripartite agoen. Dëst Kriseninstrument hott sech iwwer Jarzéngte bewährt, well et erlaabt, am Sozialdialog mat de Forces vives an der Regierung zesumme Léisungen ze séichen an ze fannen zu de Problemer, déi sech stellen. De leschten Tripartite-Accord ass zwou Wochen al an csv, wéi Dir all, begréisst, dat en Ofkommes fonnt ginn ass am Dialog. Dee Modell hott sech nees bewäert an d'Regierung hott zesumme mat de Sozialpartner en Accord fonnt, fir de Mënschen hir Kafkraaft géint d'Inflatioun ze stäerken, d'Wettbewerbsfäegkeet fir der Wirtschaft ze schützen an d'Energietransitioun ze beschleunegen. D'Tripartite-Ofkommessen alleguer hunn ëmmer en Impakt op d'ëffentlech Finanzen. Et war awer och an de leschte grousse Krisen, déi is vu baussen opgedréckt gi sinn, een Investitioun an d'Stabilitéit vum Land. 2009 luch de Plan de soutien à la conjoncture bei ronn 1,2 Milliarden Euro. Wärend der Covid-Kris gouf de Stabiliséierungsprogramm mat ronn 8,8 Milliarden Euro annoncéiert. Dat waren Direktausgaben, mee och Garantien, Reporten a Liquiditéitsinstrumenter. An den Energie an Inflatioun, an der Energie an Inflatiounskris elo sinn et och substantiell Beträg ginn. Am Budget fir 2023 ass fir den Energiedësch an déi éischt Solidaritéitspäck een Enveloppe vu ronn zwou an hallef Milliarden Euro genannt. De Resilienzpak 2026 setzt dës Logik weider mat engem geschate budgetären Impakt vu ronn 450 Milliounen Euro. Des Zuele weisen, D'Tripartite ass kee symbolesch Instrument. Si hott een reell wirtschaftlech a sozial Funktioun, Krisen ofzefiederen, Vertrauen ze schafen an d'Land an d'Gesellschaft zesummenzehalen. An dat ass och d'Roll vum Staat. Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, e starke Staat ass och e soziale Staat, mat Moossname fir de Schwächsten ze hellefen. Dës Regierung hott scho vill an der Sozialpolitik gemaach, wéi d'Energieprimm verdräifachen, d'Deirechtszoulag ëm 10 Prozent eropzeseezen, en Aktiounsplang géint Armout a géint Kannerarmout an Altersarmout, d'Hëllefen, déi fir déi, déi se brauchen, ëmmer méi automatesch auszebezuelen an esou weider. Jo, e soziale Staat ass e starke Staat. E starke Staat ass och e gouden ëffentlechen Déinst, dee fir d'Mënschen an d'Betriber am Land do ass. Éise starke Staat, ee starke Staat wéi éisen, ass en Triple-A-Wäert a steet fir e Land, dat attraktiv ass fir Investitiounen och aus dem Ausland. E starke Staat ass en innovative Staat, dee weess, wéini e virugeet, fir dat d'Land net hannendra geréit. Mir brauchen e starke Staat. E starke Staat ass e fürsorgleche Staat. En ass fir d'Wirtschaft do, wéi mer elo héieren hunn, an en ass och a besonnesch fir déi schwaach Schëlleren do. Här President, De Lëtzebuerger Modell hott sech bewäert. De Modell war pragmatesch, e war ni pur Ideologie. D'Zil war ëmmer, d'wirtschaftlech Entwécklung vum Land sécheren, kritesch oder wackeleg Secteure verankeren, nei Aktivitéiten erméiglechen an am Krisefall handlungsfäeg bleiwen. An Zäite vu Wirtschaftskrisen ass d'Roll vum Staat ëmsou méi wesentlech. 25 Jar. Méi spéit ass et derwäert, dat de ces nees eng Reflexioun doriwwer maache giff an em gemeinsame konsensuellen Avis, an net vergësst säin Amerk op den Afloss vun der KI mat ze leeën. Lëtzebuerg ass goud gefuer mat engem Staat, dee weder passiv nach omnipresent ass, mee strategesch, verantwortungsvoll a pragmatesch handelt. Loosse mer dës Gläichgewiit net opginn, mee et verbesseren, moderniséieren, méi transparent maachen, ma mee loosse mer et bäibehalen, e starke Staat fir de sozialen Zesummenhalt. Csv wëll esou e starke Staat, dee sech këmmert. Villmools Merci.